Конкурс «Ногдзаутӕ уӕлахиздзаутӕ-йӕн хатдзӕгтӕ скодтой национ чиныгдоны. Ӕркаст расидтысты республикӕйы мыхуыр ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитеты хъӕппӕрисӕй. Арӕзт цӕуы дыккаг, дыккаг хатт. Йӕ сӕйраг нысан – ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын. Ӕртӕмӕй дӕргъы журнал «Ногдзау-ы» ӕмбырд кодтой сывӕллӕтты куыстытӕ, адих сӕ кодтой цалдӕр номинацийыл. Аргъ сын кодтой жюрийы уӕнгтӕ, ӕдӕппӕтӕй 200 куыстӕй фылдӕрӕн. Номинациты хсӕн «Мӕ хъӕу», «Мӕ мыггаг» ӕмӕ «Хи фысты ӕмдзӕвгӕтӕ». Конкурсы архайджыты нымӕц кӕй рӕзы, уый фӕдыл ӕркаст суыдзӕн ӕрвылазон. Мах тынг фӕнды, цӕмӕй ацы конкурс ӕрвылаз цӕуа ӕрмӕст ӕрмӕст Цӕгат Ирыстон нӕ, фӕлӕ Хуссар Ирыстон дӕр. Тыххӕй мӕ ногдзау абон Цӕгат ӕмӕ Хуссар у иунӕг сывӕллӕтты журнал. Мӕнмӕ гӕсгӕ ирон литературӕйы райрӕзтӕн ӕмӕ фидӕнӕн ахӕм конкурстӕ сты стыр хорздзинад, стыр пайда хӕссынц. О, ис нӕм цыдӕр пълӕнттӕ, уыдон уал мах сусӕгдзинӕдтӕй баззайӕд. Фидӕны кӕд нӕ къухы бафтой, уӕд сӕ сымах дӕр уӕхи цӕстытӕй фендзыстут.